Pokŏż mi ta karta. Wiycie, młodo frelka, blōndyna szpacyruje po plaży. Ôd widziała na piosku staruczno flaszka. Dźwigła jōm, ôbtarła ze marosu, a tu z nogła wyfuknōł ze pojszczodka zwykowy dżin. Frelka pytŏ sie go: „Eźli byda miała ône trzi wiynsze?” No to tyn dżin ôdrzykŏ: „Niy, niy, przikro mi, ale jŏ je duch, wtory spełniŏ ino jedyn wińsz, a niy trzi, jak te stwōry ze araberskich ôsprŏwek”. Frelka bez medikowaniŏ: „To jŏ bych sie winszowała, coby bōł pokōj na Bliskim Wschodzie. Widzisz, ta karta, ta, jak to gorole gŏdajōm, mapa, chca, coby te wszyjske kraje ustali ze sia sie prać, coby Żydy i Arabery napoczli sie wzajym przoć i coby miłowali Amerykōnōw i na ôdwyrtka, i coby wszyjske tam żyli we wiecznym pokoju i Einstimmungу”. Tyn dżin kuknōł na ta karta, rzekł: „Babo, a być ty ôsōndno, być ty, babo, słuszno, te kraje sie fort jednym ciyngiym pierōm i ôd zawdy festelnie sie niynawidzōm ôd tysiyncy lŏt, a jŏ po 1000 lŏt siedzyniŏ we flaszce tyż niy jeżech już we formie. Jeżech dobry, ale niy aże tak dobry. Tak sie medikuja, iże niy poradziōłbych tego zrobić. To je niy na moje siły. Pomedikuj, dziołchadeczko, i dej mi jakisik wińsz ze cwekym”. Frelka pomedikowała bez chwilka i rzōndzi: „No dobra, jŏ chciała bez cołke życie spichnōńć sie ze włŏściwym chopym, coby sie za niego wydać. Wiysz, mōj ty roztōmiły dżinie, chciałabych takigo chopa, kery bydzie mi festelnie przoł, bydzie mie uwożać, bydzie mie brōniōł, bydzie tyż dobrze zarobioł i ôddowoł mi cołki geltak, niy bydzie słepoł, niy bydzie kurził, ku tymu bydzie mi spōmogoł przi dzieckach, we warzyniu i przi skludzaniu. Musiołby być festelnie dobry we prykolu, wierny i coby niy zaziyroł furt i jednym ciyngiym na telewizyjõ te jejigo szportowe programy. Taki, mōj ty roztōmiły, mōm wińsz, take mōm życzyni”. Tyn dżin tak ino wezdychnōł głymboko i pedzioł: „Wiysz, pokŏż mi ta twoja sakramyncko karta”. Ojgyn z Pniokōw.